Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseti. Sammitaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassatthi āpatti, sā ve kareyya, asatthi āpatti, tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhī bhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya vācādiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhū vācādiyaṃ anussāviyamāne saramānussatiṃ āpattimakareyya, sammaccātimusāvādassa hoti. Sammaccātimusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avikkhittaṃ avikkhitāhissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpaccakkāya dubbaññaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, na so cirācānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādānaṃ ketvā hānīyaṃ vā pānīyaṃ vā pabbajīyaṃ vā coresi bālesi muṇhosī thenosīti tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ niyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitamaropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ ārāmeyya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti vadāmīti, tato aparena samayehi samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu visuddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti. Sañcicca sukhavesanti, ññatra cāpinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena satiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, aṭṭhakaṃ vā vaṇikaṃ vā aññatra vā aññatra vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ dussūlayi vācāya upaseyya, yathāthaṃ yuvāyuteṃ methunupasaññitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmapariyāya vanaṃ bhāseyya,